luego, efectos de sonido que sí o sí debes incorporar en tus videos. Gush, para hacer efectos de transiciones o hacer switch. Este también lo puedes utilizar para hacer efectos como transiciones o aparecer algo en tu video. Ding on follow. Este te va a servir para incentivar a tus pacientes a que realicen cualquier llamado a la acción, como comenta, like o comparte. Ya antes de decirte el último efecto de sonido, comenta la palabra sonido si quieres obtener más como estos para tus videos. Y por último, tienes el mouse click o clip. Este te va a ayudar muchísimo para enfatizar algún texto o imagen. Y espero te haya servido y no olvides guardarlo para utilizarlo en tus próximos videos.